posachedwa apa tikuonesani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe ku Masintha Ground pamene chipani cha Odya Zake Mlandu chikulonjedwa ndipo mtsogoleri amene ali kumeneko ndi Michael Usi ngati mlendo olemekezeka. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi ku Masintha Ground lero lino kuli zotani. Pakhangati kuti panali kukana ndi akuluakulu ena ausi cholinga chawo nchani ndifunso limene ndikudzifunsa ine pano kodi akuyang'anirabe kuti mwina atha kuchita mgwirizano ndi chipani cha Malawi Congress pa pano pali kudziwa kuti akudya zawo inde koma ndi wachiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akamayang'ana IMCP akudya zawo matu akudya zawo mpaka alibe mlandu akamayang'ana IMCP kuti kodi ndi ndani amene tichite nayo mgwirizano ayang'ana magawo angapo ndiwo amwina safuna apeze mwayi kuti akhale ndi value chingerezi yake ditero kuti aziona kuti IMCP ngatafuna chite mgwirizano mwa ina aziona kuti nanenso ndi watsatira adakangokhala ndi Odya Zake alibe mlandu ngati ndondomeko chabe kuti tosati ngati chipani ndikuona ngati zakhala zovuta nde tili ndi masiku ochepa kuti tipite ku chisankho 142 kodi ausiwa akufuna atiuzenji nde tikhale tikumva leroli koma kwakukulu kwa ine ndikuona kuti nkhani yakebe nkumayang'anira pomwe ali pano kuti kodi pamenepa angakhalepo bwanji pamene tikamba zokhudza chisankho cha pa 16 September sangangokhalapo ngati alibe china chake chikole choti achakwera azichiona mwa iwowo. Chabwino relevance mwina chingerezi chake chomveka bwino tinene choncho kuti relevance. Chabwino tili pano pa Masintha Ground musapusitsike ndi mpata tili kumbuyo kwathu amene mukutionera pa Zodiac Online Facebook page kapena pakanema ndikolidwe iyi pamene patafikira ausi mukhoza kuona mphepete mwathumu kuti amayi achita kundandana kukonzekera kulandira Odya Zake alibe mlandu president nda president achipani chimenechi. Kwa ineyo ndimalankhula ndileya nthawi ina ine chimene sindimachitenga kuti ndi chipani ndimayitenga kuti ndi gulu lero pamene mwina akatiuza pamene ndivomereze kuti mchipani akhazikitsa chipani koma lakhala likuyenda ngati gulu. Tukumbukira mbuyo mukunali Chilima movement UTM isanabwere nde awawa adakali pamene popo kuti pa movement khangati kuti mukuyenda koma mchigulugulu simudakhazikike ngati chipani nde lero litimva kuti kodi atiuze zotani koma zikunkazisangalatsa tikamayang'ana za chisankho cha chaka chino chifukwa ukayang'ana amene lili chipani cha MCP panopa sichili pa mgwirizano ndi chipani chilichonse inde alipo ena amene adali pa ulendo mutonse uja 2020 koma ngochepa ambiri adatulukamo afodi mulibemo UTM ndi nde kodi panopa chipani cha Congress chiyang'ane ndani nde Odya Zake alibe mlandu kumakhazikitsa chipani tsiku la lero kapena tomakhazikitsa ndondomeko imeneyi kwaukuluso nkumayang'ana kuti amene amatitsatira ku UTM alipo angati so waliyonse wakulira chiyake walija mlandu na munthu tili pano. Chabwino pa 17 November 2024 ndi tsiku limene chipani cha UTM chinapita ku convention ndipo tonse timayembekezera kuti Michael Usi akapikisana nawo ku convention ku Mzuzu ku Chisanga complex koma sanabwere yaya as a matter of fact anali mdziko lakunja ndipo chichokereni akatswira ndala akhala kulankhula zosiyanasiyana kuti kodi ndi ausi atani unayamba nkhani imene ileya ya relevance ya ausi. He is a relevant man now. He is a vice president of Malawi. Now he is launching chipani chimene cha Odya Zake alibe mlandu. Observation yako? Yeah, nkhani ndiyo kuti he is relevant now as a vice president. So pano noti ufuna tiloweno kundale zenizeni. Anthu wasakukosani, anthu wasakukosani kwa abweratu na mkukume wani. Ya apa pano ndi pamene tufuna noti yambeno ulendo tuone kuti kodi ulendo wa relevance yawo notsopano kundale ngati munthu okhazikika ndi wotani. Mene Dickson ananenera kuti kunyambadwe anakhazikitsa ndithu movement imeneyi pano kukhala ngati chipani cha ndale tsopano ndiye kuti noti kubwerano kwa relevance yeniyeni ya ausi ino ngati kundale sinanga akuchoka ngati anali president ku chipani cha UTM atachoka kutachitika ndithu imfa imene ngozi imene ija ya ndege sopano apa pano sopano
akukhalano ngati kuti ali ndi chipani chawo chimene mwina ma negotiations akuchitika pakadali pano pamene tikuyandikira ku chisankho cha pa 16 kuti nawonso awusi akhoza kupita nawo akhoza kupita nawo ndi chawo kuti ayi nanenso ndithu sine munthu wamba ndili mchipanichi nde relevance imene ndikuyitchula ija kuti nawonso ali mchawo chionetsa kuti ayi ineyonso ndili mchipani sono mafunso ochuluka amene amabwera amene tipemphe awusi kuti atiyankhe pano ndokuti kodi ku UTM kuja sanapite kukapikisana nawo mwina chifukwa chani ngati amafuna ndithu utsogoleri ku chipani china chake koma nchifukwa chani anaganiza zokuti abwere pano ndi odya zake alibe mlandu anatero kuti anathamangitsidwa koma ukamalankhula ndi anthu a UTM nawo amafotokoza kuti ayi sanapite ku convention komanso sanapereke nawo ndalama yokuti akapikisane nawo ku convention atinali ndikukhulupirira zokuti akabwera lerolo amasuka ndi kutifotokozera china chilichonse chokhuzana ndithu ndi zimenezi. The stage is set. Pano tikhale ndi kuti tikumva kuti kodi Dr. Michael Bizwikusi atibweretseranji ticheze ndi anthu tsopano kuti choyamba mayi tikudziweni. Agnes Mapondera Lumbadzi. Mwachokera ku Lumbadzi. Ku Lumbadzi tu sipano pali phazi kufika ku Lumbadzi. Zonadi bwana. Inu ndinu membala wa chipani cha odya zake alibe mlandu kapena zikukhala bwanji kupezeka kwanuko? Ine ndi membala ndipo ndine cheya wa gulu la Zayawe ku Lumbadzi. Ma structure a chipani cha odya zake abweranso liti? Amene watu afikatu sipakale kwambiri koma angofika ndi moto. Ndipo ifeyo ngati anthu ineyo ngati mayi ndikuyembekeza kusintha kwakukulu mu chipani chimenechi. Muchokera chipani chanji? Ndinali ku chipani cha Afford. Mwachoka kumene kuifua chani? Ndachoka kumene chifoti kulibe tsogolo. Ndaona kuti tsogolo lili kuodya zake alibe mlandu. Chifukwa pano pa kuti kakanisa zinthu zadula kwambiri pamene ndikang'ana amayi Kousi ali ndi tsogolo la pamwamba. Mota amene ife tilinawo ndipo tikuwavotera ndipo voti yanga ili m'manja mwawo. Mutelo? Ndithu ndi lubambo. Chabwino tathokoza mayi all the way from Lumbadzi. Zikoma kwambiri. Tathokoza. Mayi amene wachokera ku Lumbadzi tichezenso ndi Nyamata. Bwana mwachokera kuti? Ine dzina langa ndine Laston Stoko amene ndichokera ku dera la Msunjwe eka lolo. Ndabwera kuno chifukwa cha Michael Bizwikusi. Chifukwa cha mfundo zawo zokoma mtima zimene zandikopa mtima ine kuti ndiwalondole. Okay, mfundo imene mukuti njokopa mtima ya Michael Kousi ndi chani yomwe yakubweretsani kuno? Ndikuona mulibe makakali wonse mwangobwera pa. Zikomo kwambiri Alex Banda. Ndimakunyadira kwambiri. Mfundo ya Michael Kousi imene ndikopa mtima ine ndi yakuti nyokomera anthu akumudzi. Anthu amene kupeza kwathu nkovutikirapo. Ndipo odya zake ulibe mlandu aoneka kuti alirenga anthu ife kukhala anthu ofunika kwambiri mdziko la Malawi. Ndipo ndili ndi pempho kwa Dr. Michael Kousi kuti ngati chipani chawo chitakhala kuti chikhale ndi mphamvu chonchi nikulowa mu mgwirizano apange mgwirizano wa nzeru ndi chipani chofunikira bwino kuti dzikoli lidzalitenga bwino anthufe tidzasangalale. Iwe ngati Nyamata ukuyembekezera chani ku mfundo za Dr. Michael Kousi? Pali zambiri zomwe achinyamata chifukwa tilipo ambiri kuno ku Malawi. Alex zokoma ndi zambiri zoyembekezera mwa Michael Kousi ndi zambiri ndipo zimene toyembekezera ife kwa Michael Kousi ndi kuti nyengo zathu ife achinyamata zisintha, nyengo zawo kalamba zisintha, komanso kanthu kachiro zakumudzi zisinthaso. Chabwino. Ndithu. Tokoza. Mmene tikuchezera ndi anthu osiyanasiyana pano pa Masintha Ground kuno ku Lilongwe. Tili mu mzinda wa Lilongwe, anyamata, amayi, asungwana ali pano. Ine ndikudziweni mayi? Ine ndine Sakina Daudi ndimakhala kwa Ngona. Kwa Ngona. Ndipataliso. Kwa basi. Koma chipani chikukhazikitsidwa lero. Koma makaka mwapeza kale. Kwa basi chipani nayamba kale ndipo timachikonda makaka tinawo kuchokera kale. Lero ngakhala kukhazikitsa chipani komabe chichosaliracho chokwanira. Eru. Nde agilini aja mwasiya kulifana la agilini poya. Agilini aja nasiya kale nyumba ababa sabalo kukhazikitsa chipani cha nyuwani saluso za nyuwani. Chiyembekezo chanu nchotani kuchokera kwa Ausi? Ife chiyembekezo chathu Michael Kousi timakonda chifukwa choti Michael Kousi ndi president odekha, ndi president makamaka ife achizimayi amatikonda ife makamaka ife achizimayi ndi timankonda kwambiri ndipo ulatese sonkhano sitimafoka tizakhala naye mpaka na mtundawo tikafike naye kokavota. Ausi ndi vice president pana kukhazikitsa chipani, muli chiyembekezo kuti akukayima ndipo voti yanu ili kwa iwo? Ndipo voti yanga banja langa ndimaliuza kuti ife ana anga banja langa abambuleti kapeseni support Michael Kousi
chifukwa Michael Ausi ni munthu woti ndi president odekha mtima, alakhala president odekha mtima oti akhoza kuti samala ife azimayi. Munalembetsa kwa basi tonse ndalembetsa nyumba mwanga limwa mavoti 10 onse tukavota. Banja lanu anthu 10? Anthu 10 tukavota. Ya itathokoza mayi. Zikomo kwambiri. Ya amenewo ndi mmodzi mwa amayi tikupitirirabe kucheza na anthu osiyanasiyana. Ndiye tingoona anthu akubwera ndi madansi kuno. Kuli madansi sakugwirika anthu ena ndekuti kuli chimwemwe. Tikuti nkoke tu pandale pano. Tipeze mpata kuti taone akamaliza kuvinaku kuti ticheze nawo. Chimwemwe chili ponse kuno kukhazikitsa kwa chipani cha Odya Zake alibe mlandu kuno ku Masintha Ground. Mayi ndikudziweni chimwemwe ndiudziwa chafika ponse. Ine dzina ngani Nesteya Yinkonda limakhoka Walewani. Mwachokera kwa Walewani kubwera pano pa Masintha. Chakukoka ni nchani? Basi Michael Ausi angonditenga mtima ineyo. Kuti ine mukuoneka tu ni madansi anu. Inde Michael Ausi wachinyamata wathu. Ndithu. Nde chidwi chanu kapena mfundo zomwe zakukopani kuti mbwere pano dansi yosatha kucheza koma iyayi muchitabe madansi. Ife limene yatenga mtima chifukwa tikuyembekeza kuti Dr. Michael Ausi akadzala wamboma zinthu zizasintha. China chilichonse chathu chidzakhala chabwino, tidzapeza ntchito pano sitikugwira ntchito tumangokhala ndi tidzayamba ntchito tidzapezanso chithandizo chokwanira. Chabwino ndathokoza. Mmene ndi mmene tachezera ndi anthu ena madansi ndendo sakutha yayi. Kucheza naye munthu koma yayi akupezeka zoti sakukhazikikabe yayi akuchitabe madansi. Nimpase Leya malekano kuti yayi achezeko ndi anthu awiri atatu. Leya wakhala ukuyenda. Ndikukhulupirira kuti wachezaso ndikuona malo aja omati yayi anthu akubwerabe upitirize kucheza nawo. Chabwino ndathokoza kwambiri nzanga Alex. Ndi mmene tanenera muja kuti yayi zonsezi zikuchitika pano pa Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe pamene Michael Ausi akhale ndithu akukhazikitsa Odya Zake alibe mulandu pate. Ndi mmene wafotokozera Alex muja kuti yayi pano pali anthu ndithu osiyanasiyana. Anthu adakabwerabe ndithu tikuyembekezera kuti nthawi ina iliyonse Dr. Ausi akhale akubwera pamalo ano. Nde pali anthu osiyanasiyana mukudziwa inu mmene zimakhalira zimachitikira ndithu anthu akamakhazikitsa chipani chawo. Nde tifuna tingozungulira ticheze ndi anthu timve kuti kodi chiyembekezo chawo ndi chotani pa tsiku la lero. Muli bwanji? Ndikunoka inuyo. Amenya yonse tu ya Ausi. Kuchita kuyikira kampango kake. Kwa basi. Mukuyembekezera zotani? Ifetu tikuyembekezeratu mfundo za Ausi zabwino, mfundo zawo zokonda anthu osauka. Yetu ndifo chake tikusatira Ausiwa. Yetu. Tambasulani bwinobwino chimene chakubweretsani kuno ku Odya Zake alibe mlandu nkuchita kuvalira chonchimu. Nditani mfundo zake zili zimene zakupirani mtima. Ausi ndi mtsogoleri amene akukonda anthu. Komanso ni mtsogoleri amene wakhala akuthandiza anthu osauka mmuzimu. Ndipo tikutha kuona kuti Ausi watangokhala kuti ndi mtsogoleri wokuti atenga boma. Ausi wa kumalawi kuno kwati sinthira zinthu zambiri ndipo zinthu zambiri zikhala pabwino. Ino munajoyina liti Odya Zake alibe mlandu? Inetu Odya Zake itu ndajoyina pachiyambi ndachita kuyamba nawo umene chimayamba. Chaka chanji chimenechi? Odya Zake itamuyamba chaka chathachi. Koma panopa ndi pamene chikufalikira ndipo chilibe napaliponse. Ehetu. Poyamba pa munali wa chipani chanji. Masekatu. Andasekelera. Masatira kapena zandalezi. Inde ndi masatira zandalezi poyamba ndinali ku chipani china chija. Koma titaona chigwirikiti mene chikuyendera tinaona kuti akoma tasatira Ausiwa. Ehetu. Pano pa chimene mukuyembekezera chani kuchokera kwa Michael Ausi? Ifetu tikungoyembekezera mfundo zawo zabwino kuti sinthira Malawi imene alili chifukwa tikaonesesa Malawi anthu ambiri akuvutika. Koma tikutha kuona kuti Ausi atakhala pasogolo zinthu zambiri zikhala zili bwino. Mmene ali pambuyo musinangali mboma akulamulira nawo bomali. Ndiye vice president ndi mukuti zinthu sizikuyenda bwinonso mbomali. Zikuyenda bwino. Chikuyenda bwino chani mukufuna Ausi fwa chani? Ndani fotokozereni motambasula bwino pamenepo. Ausi ni munthu wokuti wachikondi oluzanisa. Ndiye tikutha kuonabe kuti Ausi wakangokhalanso pasogolo zambiri zikhala zikuyenda bwino. Motakhala patsogolo Ausi wa pa chipani chimenechi. Zimene mukuyembekezera. Tidakachezabe ndi anthu timve kuti kodi chiyembekezo chawo ndi chotani pano pa Masintha Ground
mumzinda wa Lilongwe. Amayi tabwera ndilandikirani, mwachita kumenya yonse pang'ono pokha. Akuti akuopa. Tabwera nisoni nanu mwachita kuvala katisheti kanu kabwino ka Bob Marley. Zina ndani? Zinanga ndine inenda yoga ku Lilongwe kujigwirizana. Zinanga ndine ha maganga. Ndabwera kuno ndizilogiro zake za usimama pangeri kama muone marigiro. Amabila kwa anthu okalamba lowa nyumba yosamwenera nkukhala pasi ndikuyeza nawo anthu okalamba pamene pa president tena sanamba apangako komano iye akutipasa chilimbikitso kwamba ndi munthu osasankha kuti alese akumutenga mtundu wake wa Malawi kuti ndi mbele wake. Modi mwakopeka nawo matikito? Ndakopeka nawo kwambiri fondu mati chimene mamona usi ndi akhapatikito kuzima kumapanga usi zinthu zoti zosowa kwambiri zoti pa president tena samba achitako akumala wa nyumba za anthu okalamba zozira kukhala pasi ndikuyeza nawo pasiso penipeni pasali pamphasa ayi. Zimezo zimatenga mtimora mwina tintsokuti mutondole kutsogolengera amene mwina ati phulako pamoro metilili panopo. Muli pamoto inuyo? Tili pamoto koopsa salamizani je mwali. Muli pamoto potani? Pamoto oti zinthu zadula kwambiri. Tigamwati koma pano tili dasakalekale kumwa tikungokhala. Supanga ina chigiyonse maganyu akuvuta ndi mwina usi akachilika mwadzi somo zikamugwera mbuya akamulondo zajala mwina zili tani zithandizako. Inuyo mukuyembekezera kuti ausi apikisana nawo chisankho chibwerachi? Apikisana nawo. Ndipo ndishora apikisana nawo chisankho chimene chibwerachi. Ndithu. Chabwino tathokoza kwambiri. Amenewo ndithu ndi amayi amene achokera komwe ku Chigwiri dera lina ndithu la mumzinda wa Lilongwe. Nde chimene chikuchitika pakadali pano anthu afika ndithu koma tikuyembekezera kuti ausiwo afike pamalo pano kuti zonse ziyambe ndithu ndipo azimayi amene mwaona ayima malaini osiyanasiyana pano pa Masintha Ground ayima ndithu kudikira mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Odya Zake alibe mulandu. Gogo ndakuona nitu mpaka nthawi itu mwayima pa line pamene pakuvina tabwera